Kua tūhuratia e Ngāti Whātua Ōrākei he tohu whakamahara ki tō rātou tupuna ki a Apihai Te Kawau, arā te tangata nāna nei i huaki te kuaha 178 tau ki muri kia tū ai a Tāmaki Makaurau hei whaitua nui o te motu. Hei tā Te Rina Kōwhai ko te ngako o tēnei tohu he paihere i te iwi ki ō rātou taketaketanga mai iho mohoa nei. Kua poua te toka o Apihai Te Kāwau ki te rerenga o Oraiti. Our message is always the same and we've never we've never shifted from our position. Ngāti Whātua Ōrākei is the ahi kā of Auckland City. Ko te toka whakamaumahara tēnei e tohu ana i te whakawhanaungatanga o Ngāti Whātua Ōrākei me te Karauna, te Kaunihera me ngā hapū o Tāmaki Makaurau. It's like a marriage isn't it, you know, you have your ups and downs but Ngāti Whātua Ōrākei have never been exclusive of sharing, you know, its wonderful taonga which is the whenua of Auckland City. Arā ngā taumahatanga kua kitea, ahakoa i tākoha atu e Apihai Te Kāwau i te 3,000 eka ki te whakatū i te tāone o Tāmaki Makaurau. Ka tata whenua kore te hapū i te tau 1970. Nā te heke werawera, nā te ringaringa raupā, ā, he nui ngā mahi kāore anō kia oti, heoi, ko tēnei te rā, ā, ka whakanui mātou i ngā mahi rangatira o tō mātou tupuna. We're really proud of all the mahi and all the work that our uncles and aunties and and nannies and koros have done in, in the time. Uh, we're the lucky ones because we're now here to receive the, you know, the fruits of their labour. Ā, taka rawa mai ki tēnei rā, ko Ngāti Whātua Ōrākei tētahi o ngā iwi whai rawa o te motu, e 1.9 piriona tāra te wāriu o ōna hua pūmau. Me whakamana mātou te wahanga ki te kāwau, me huri mai te kaunihera, kia areare mai rātou, ā, nō te mea he iwi whai rawa a Ōrākei ināianei. E, atu i te, te kaunihera me te kāwanatanga, ko mātou kē te, te pākihi e mau nei i ngā whenua i Tāmaki. Nā reira, me huri mai. Ā, hei ngā wiki e toru e heke mai nei ka huri te hapū ki te maumahara i te huringa tau 40 o te noho whenua ki Takaparawhau. Te Rino Kōwhai, Te Karere.